130 ntawm lub zos Npam Nyej, hauv teb chaws Nyab Laj, xyoo 2017. Tam sim no twb yuav xaus pob lawm na. Nws twb rov qab los txog, kuv tsis muaj koj ces twb tsis hnov lom zem. Lam coj lub cev mus nres ntawm lub tshav pob, muab txhua tus ntsiab ua koj los lub siab twb tsis zoo. Ua me nkauj Hmoob, cas koj yuav tsis rov los, yuav cia 30 xyoo no muaj nqis rau luag lwm tus. Tus tsiaj 30 luag twb yuav xaus lawm thiab, ntsia ntsia txoj kev yaig tas los cas tsis pom koj li na. Nyob zoo yaj. Tag los mas, pob poob tos lawm. Nyob zoo yaj. Pov pob ntev tag npaum no lawm nrhiav puas tau tus hlub? Nyob qhov twg? Pem Puv Swv. Li los? Puas yog mas? Tsis hlub nws thiab tsis nyiam nws txhob dag nws. Tiag los? Cov phooj ywg, nws nyiam Nuj Txeeg lawm no, nej txhob tu siab na. Ntxim hlub thiab hos. Yog nrhiav tsis tau, yog tias tsis nyiam Nuj Txeeg thiab nrhiav tsis tau tus hlub no, Nuj Txeeg mam nrhiav tus rau koj puas tau? Li ntawd los? Txhob dag na. Dag ntau ces kuv muag lub taub nkawg ces laj. Yog. Thiab na, txawm cia siab tias koj yuav tsis dag nws thiab no. Ces hnub twg koj dag Nuj Txeeg, Nuj Txeeg poob kuv muag lub taub nkawg txoj sia tu lawm no, ua poj ntxoog los tos koj no, koj puas ntshai? Muaj hos, muaj meej tshaj plaws li hos. Koj yog mas, tau koj tus xov tooj nrog no Nuj Txeeg thiaj tau tham koj. Tau mas, tab tsis muaj xov tooj twb tuav tuav ntawm tes koj ne. Ces twb tsis nco, muab saib kiag ne. 012 los 016? Tsis paub dom, 012 los 016? Dag, tsis ua li os. Laj, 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 nyiam heev lawm. Nyiam lub heev, nce lub ploog ntshai thiab. Laj, nyiam Nuj Txeeg thiaj tau, koj nyiam nws na. 016, 016, 357, 357, 822, 85, 822, 85. Lus Hmoob os, 016, 357, 357, 82285, 82285. Pes tsawg thiab? Tau 852 os, sim no lus Hmoob txawv dua thiab. Ua tsaug na, txhob muab xov tooj cuav rau Nuj Txeeg nrhiav tau koj na. Los, ua tsaug rau qhov koj pab nyiam Nuj Txeeg lawm thiab. Thiab tshuav kuv thiab, koj nyiam nws lawm tshuav kuv ne, tu siab rau koj hos. Li ntawd los? Tau tus thib ob los tes tus thib N tsis paub li. Li ntawd los? Tso Nuj Txeeg thiab no, txhais tau na. Mas hlub kuv yom. Ua tsaug na. Ua tsaug qhov koj pab nyiam kuv thiab nyiam Nuj Txeeg lawm thiab. Bye. Sib ntsib dua na. Tsis txhob hlub koj ua lub caij tshua, ces lub kua muag. Nyob zoo tus muam hnav tsho ntsuab. Tim tom no mas, dab tsi nyob tid ntsia tim, tus hlub nyob tid yog. Tshav kub kub lawm. Es, koj hu li cas no? Los, nyob zoo, tham lus rau kuv yom. Tham lus rau no lawv thiaj hnov yom. Pab ka, Koj npe hu cas no? Los, npe hu cas na ha? Hnub no los? Neb xeem Lauj yom? Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Tsis tau muaj tus hlub no. Ces puas kam tij laug nrhiav tus hlub koj nyob rau lwm teb chaws los yog teb chaws Nyab Laj no? Los? Puas kam ne? Tsis kam khiav ntawd lawm. Nyob zoo muam Paj. Ces puas tau tus hlub? Tsis tau lawm los? Xeem dab tsi, npe hu cas no? Hu Laj no los? Xeem dab tsi? Xeem Vaj los? Nyob qhov twg? Tawv Phua. Zos Tawv Phua hauv teb chaws Nyab Laj yom. Kuv xav tias nrhiav tus ntawd xwb los sis nrhiav tus nyob lub teb chaws twg, Nplog teb los? Lub caij tshua, ces lub kua muag twb tsis ntws los. Zoo li hnub no na tus kuv hlub, ntshe hnub no kuv twb nyob luag ntxhi. Mus koj mog, los, xoom ib rau, xoom ib ob na. Tsis paub. Tsis tuag kws xov tooj los? Tsis nco lawm. Tu siab lawm lawv. Ua tsaug tau pom koj ib pliag. Sib ntsib dua neb pab. Koj hmoov koj tau tus hlub hlub koj na. Nyob zoo Sua. Pom pob ob peb hnub no nrhiav puas tau tus hlub? Nrhiav tsis tau li los? Puas kam nuj txeeg nrhiav tus rau thiab? Li ntawd, kam tshaj plaws li, muab koj tus xov tooj rau no thiaj nrhiav tau yom. 0808260262 no los? Nws lus Hmoob, nws lus Hmoob lawv thiaj hnov. Cov Hmoob vim ub lawv thiaj paub. Xoom ib ob, xoom ib ob, tsis paub hais, tsis paub hais, tij laug mam sau rau hnov tag lawm yom. Thaum koj hmoov tus txais tau kuv tus xov tooj no hlub koj thiab ua koj tus hlub mus tag ib sim neej na. Sib ntsib dua. Bye. Nyob zoo li. Nrhiav puas tau tus hlub na? Tsis tau muaj no. Nej hnov lawm nws tsis tau muaj tus hlub no na. Nej tus nyiam no tuaj nrhiav hauv lub zos Npam Nyej teb chaws Nyab Laj, xeev Xeem Las. Tsis tau muaj tus hlub no, tij laug mam nrhiav ib tug hlub koj yom, koj puas kam na? Thov koj tus xov tooj rau no thiaj li tau. Tsis siv xov tooj li. Kuv yog no lawm, muab los saib nyeem ne. Xov tooj tuaj. Nyob duav siv, nyob ntawm duav siv xwb ne. Tsis nqa los? Tsis nqa tuaj los? Puas xav tias nrhiav ib tug nyob sab teb chaws no? Nyob sab teb chaws Amelikas, Fab Kis, Phab Mab los Triam teb los yeej txaus siab, Nyab Laj teb txaus siab tag nrho los? Hnov lawm na, nej hnov lawm tab sis nws tsis kam muab nws tus xov tooj rau no ntshe peb nrhiav tsis tau nws tham li yom. Koj tsis kam muab los? Tsis nco qab lawm. Tu siab them lawm. Mam sib ntsib dua na, nyob zoo ua tsaug tau pom koj ib pliag. Sib ntsib dua na. Tus hluas nraug pov pob tim no koj puas nyiam nws os? Los? Tsis paub lawm tab sis koj puas nyiam lawv mas? Koj puas nyiam lawv ne? Koj puas nyiam lawv? Puas nyiam na? Tsis sib paub. Nyuam qhuav paub no los? Tab pom dev yog tus nyiam no, pom dev nyiam nyiam ko na tab sis tau hlub na yom. Puas nyiam nws ko? Nyiam nws tsawv thiab? Nyiam tsawv xwb los? Tsis nyiam kiag los nyiam tsawv xwb? Mas nug nws seb nws puas nyiam koj npaum li cas yom. Ces mas nws nyiam koj npaum cas na? Puav leej os. Ntxhais tam no nyiam koj tsawv thiab no koj xav li cas? Zoo siab tias hnub no kuv kuj tuaj nyiaj, hnub no xwb thiab yom, kuv ntawm no kuv yog Leev xeem Vaj tiag tab sis rau qhov tias tus hluas nkauj no kuj nyiam kuv kawg. Tej zaum ntshe nws kuj tsis xav cas kuv kuj nyiam nws kawg thiab. Li ntawd los? Lub pob raug kuv lub koob thaij lawm na. Xav tias yuav no los? Ib sij hlub na. Txhob ntaus txhob ncaws os, hlub tiag tiag na. Ua tsaug foom koob hmoov rau neb txoj kev hlub kom zoo zoo os. Sib ntsib dua na, bye. Nyob zoo Seej. Tsis txaj, kuv twb thaij lawm hos. Los koj puas nyiam tus phooj ywg pob tim no? Nyiam los? Peb yuav tsis ntev ntag. Hais na, nyiam npaum li cas? Npaum li cas? Nyiam npaum li cas? Nyiam ntau, ntau heev ntag. Nyiam ntau heev no puas yog? Puas tau hlub? Puas tau hlub na? Hlub los? Hlub npaum li cas? Mas nws puas hlub koj yom?